Kalau bukan Vespa kalau tidak macet. Dilo macet ini. Oh, bârâmma Vespa na macet tat. Boh, la macet tat la jaga-jaga. Para rabu ka'dinto ka compo', Ustaz, kaulâ terro umroh. Kèng kaulâ ta' onèng napa, ten. Ta' onèng ngajhi la kaden. Ta' onèng maca Arab la kaden, kan. Napa ya, enggol? Bâ ta' napa, ten, umroh. Umroh ka'dinto, ka'dinto umroh, haji ka'dinto ibadah kalakowan. Bahkan lambâ' ka'dinto, bâdâ orang Arab Badui, Arab Badui ka'dinto, Arab Badui ka'dinto orèng pedalaman, Pak, orèng attas ghunong. Sè ngobu embi' sabâ' è dâlem botol, ora. Nèngghu kaulâ, dâpa' kaulâ. Lho, ka'dinto cè' lakar ta' onèng napa mon lambâ', ten. Ta' onèng ka adet tèngka, arèya kok nyamana orèng pedalaman. Bahkan bâktona Kanjeng Nabi ka'dinto akhotbah è Masjid Nabawi ka'dinto orèng Arab akemmè, Pak. Ngèdhina pangèmawan. Ser, manjeng sè lèbât. Sayyidina Umar cè' gothak lakar. Dâri ghâthagghâ Sayyidina Umar, sètan tako', Pak, ka Sayyidina Umar. Mon Sayyidina Umar ajhâlâna kassa', nèka sètan nyèmpong dhojo. Palèng lèndhuna tako'. Mangkana mon bâdâ bhâji' lahir, ora, neng è labângnga ètolès Umar Farouk. Molaè sètan molaè ta' maso'. Tapè jhâ' sètan pènter, lèbât cendhilâ. Aduh, gumigil kèya, bhâji'na. Nah, polè pas binè', neng è, napa, nèngghu sinetron. Kakapon ètolèsè Umar Farouk, sabânnya'na pas ta' maca du'a lekadhân, adâ', amèmpè èntarè din-dudin. Adâ', tapegghâ, èntarè amèmpè tompa' apsa'ap. Hah, hah, hah. Ta' tao nang dâlem ella' bânnè apsa'ap, lakèna nongko' tabâ lho. Kèng bhudhu, amin, sabârâ. Mon asarèna ka'dinto, maos du'a ongghuwân. Minimal ka'dinto, maca, èngghi maca kulhu, saongè, maca sholawat. Lha ka'dinto mon asarèna pas ta' maca du'a, ta' maca bismillah lekadhân, ka'dinto. Napa nyamana jin korin, bâdâ orèng lahir ka'dinto langsung èbhârengngè jin korin. Jin korin nyamana. Bân malaèkat sajâ ka'dinto mèbber, nyèngghâ. Dhâddhi jâgâ kora posang. Mon pas ècabut bâktona ghânèka, adâ' pas. Lènglang, Pak. Ini mah, oh, ya. Coba ngeber, Bin. Dhâddhi ka'dinto kodhu lakar maca du'a. Dhâddhi ka'dinto ta' maca du'a, Pak, nèngghu sinetron pas amèmpè matè. Ya Allah, ya Allah, bâbinè'. Abdhina matè, engko' amèmpè, èpandi'i, ca'na pon nangès, "Ya Allah, abdhina ana' ghi' kènè', ya Allah, bârâmma ngoca' emma' ka sapa, ya Allah, tekka' lakè binè polè, pas tako' ta' latèng, ya Allah, bârâmma." Pandi'i, marè kènè' kèyosong, "La ilaha illallah." Jhâ' ta' santa' ngètèk, jhâ' ta' santa', ya Allah, ana' ghârâ' kaberka', ya Allah, ngètèk kok nè sabâ' ka kobhurân, amèmpè nèka, kèng akaton nonggu-nonggu. Sabâ' ka kobhurân èbhendhem. Adhu, èbhendhem kok la, ya Allah. Matè ongghu bulâ ko'. Ya, kok ngèjhung ya, aja, Pak. Ngèjhung, Pak. Ngèjhung nyamana mèmpè kan biyasa. Mèmpè ora, aja. Lakar kabârâ' ka tèmor orèng mèmpè. Pas ka'dinto ngèdhing sowara, "Man rabbuka?" Adhu, malaèkat dâteng la tanya, "Man rabbuka? Man rabbuka?" Ya. Dilo mella' kènè, kala mella' ètèk, bânnè malaèkat arèya. Eppa' lakèna ngoca', "Maroknya buka. Maroknya buka," ya. Oh, ala lakona, Pak. Èngghi pèra', cè' ta' matè bân burung. Matèyana burung sè odi' pèra'. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil gharril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq, wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim wa ba'du. Hadratal kurama wal fudala wa ashabal fadilah, para kiyaè, para ghuru ngajhi, para seppo tor para anom sè abdhina ta'dhimi, tor abdhina amolja'aghi, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma tong-sèttongnga, sabâb ka'dinto sadhâjâna kiyaè jhughân ta' afal ghellâ' kosè bânnya' sè kiyaè ka'dinto, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim abdhina, sè sadhâjâna abdhina ta'dhimi tor abdhina amolja'aghi. Tuan rumah sakeluarga sè molja Bapak Haji Imam Nawawi sakeluarga sè bhunten kaulâ amolja'aghi, sè berbahagia Bâdâ è Lokke'an Kabhunga'an. Èngghi ka'dinto Adinda Ahmad Zainuri, sarjana pendidikan, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Lora Kalèbun otabâ sè mewakili èngghi ka'dinto sadhâjâ para buddhisa sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ sè rabu è tempat ka'dinto sè sadhâjâna malar moghâ èmolja'aghiyâ sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, biyasana è dâlem kehidupan è dhisa otabâna neng è kelompok masyarakat ka'dinto, mon ngaghungè hajat, Pak, Bu, ka'dinto mon sabellunna alako hajat ka'dinto, maka èkoca' salameddhân. Telepon lastarè sukses ka'dinto èkoca' tasakkuran. Conto, orèng acalona kalèbun ka'dinto biyasana ngonjhâng bâlâ tangghâ asalamet. Molaè abâ'na salamet. Telepon sukses mennang dhâddhi kalèbun, ka'dinto ngonjhâng polè, ka'dinto tasakkuran, asokkor dâ' ka Allah. Namong sabellunna ka'dinto èkoca' salameddhân, lastarèna èkoca' tasakkuran otabâna syukuran, sadhâjâna ka'dinto mowarana sèttong, èngghi ka'dinto taqarrub ilallah, kaangghuy masemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi malem mangkèn ka'dinto Ananda Ahmad Zainuri, otabâna keluarga besar Bapak Haji Imam Nawawi ka'dinto tasakkuran. Anapa sabâb? Karna ampon èpatekka. Sapora ngèrèng. Ka'dinto. Ahlan wa sahlan. Ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Ananda Ahmad Zainuri ka'dinto, ka'dinto ampon èpatekka hajat sareng Allah, dâpa' dâ' ka Mekkah, dâpa' dâ' ka Madinah, dâ' Tana Soccè, èngghi ka'dinto kèngèng dhidhikanan dâri Allah, èdhikanè sareng Allah, ampon èpatekka hajat sè malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ umroh sè makbula. Amin. Allahumma. Para rabu jhughâna ajunan sadhâjâ sè ghi' ta' dâpa' dâ' ka Mekkah bân Madinah, malar moghâ èpadâpa'a sareng Allah. Amin. Èpatekka hajat sadhâjâna. Amin. Allahumma amin. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Ya Allah, padâpa'aghi dhâlem sadhâjâna, ya Allah, dâ' ka Mekkah bân Madinah, dhikanaghi sadhâjâna. Amin. Allahumma amin. Sè ampon dâpa' malar moghâ padâpa'a polè. Polana napa? Kerrong, terro sè nyabisa dâ' ka astana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, mangkana karna pon sukses, ca'na sè bhâsa mangkèn kaulâ pon sukses, maka ka'dinto tuan rumah Bapak Haji Imam Nawawi ka'dinto mabâdâ tasakkuran, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ sè ngoca', "Èngghi mon Ji Nawawi, pèssèna bânnya', pottrana abâ'na pon èpakajiyân, marè pon. Pottrana ghânèka tekka na'-kana' pon èpaka Mekkah, nyaman bânnya' pèssèna. Mon kaulâ sokkoran apa? Dhu pèra' odi' kar-kakar colpè' ghânèka. Bâ' mangkèn dhimèn nyo'on sapora, nyo'on sapora." Dhâddhi sokkor ka'dinto ta' kosè ngantos nè'mat sè rajâ. Makana Syekh An-Nawawi Al-Bantani ka'dinto, Pak, bâdâ seorang alim allamah dâri Indonesia morok neng è Mekkah, morok neng è Madinah, bahkan sampè' ka Mesir morok ka'dinto. Orèng Indonesia ka'dinto dâri Banten, Jhâbâ Bârâ'. Pasèra? Syekh An-Nawawi, ghuruna Syekhona Khalil Bhângkalan. Lah, Syekh Nawawi ka'dinto membagi sokkor dhâddhi tello'. Sè partama ghi' ka'dinto syukur ilm. Ma huwa syukur ilm? Napa sè èkoca' syukur ilm? Ma'rifatun ni'mah 'alan ni'am, marèksanè nè'matta Allah dâri sadhâjâ nè'mat sè èparèngaghi sareng Allah, sanajjân ka abâ' ta' cocok, ta' nyaman. Conto, sakè'. Oh, dila jâ' sakè', mèna ngoca', "Ya Allah, abdhina mangkèn sakè' tengnga', ya Allah." Bâri' abdhina sakè' ghighi, ya Allah. Lomana to'ot ngakarè dhi', ya Allah, coplaghâ, ya Allah. Lemma-lemma abdhina, ya Allah, sabulân sè sapongkor. Abdhina, ya Allah, pokang bâdâna sè tampong-tampong. Migrain, ya Allah. Mala jhâ' bâgi ka kaulâ sadhâjâ. Anapa mon bâgi ka tatangghâ sakonè' bhung, ya Allah? Ya, Pak. Ngomongan. Lho, padahal ka'dinto nyo'on sapora. È nalèkana abâ' ka'dinto èpasèhat sareng Allah. Abâ' sèhat, alako ka bârâ', ka tèmor, ka tegghâl, ka pasar, abâlânjhâ. Kadhâng è nalèkana abâ' sibuk, abâ' loppa nyebbhut Allah. Makana polana Allah nèser ka ka'dinto, "Eh, fulan, bâ'na ma' jhâ' sènga' bhâsana kaulâ. Bâ'na ma' loppa ka engko'. Lu mara bâ'na èberri'na sakè' sakonè', polana engko' nèser ka bâ'na, bâ'na molaè enga' ka sèngko'." Èberri'i sakè' tengnga sareng Allah. Wah, adâ' dina sakè' tengnga. Enga' ka Allah, toju'na neggu' ka cangghâ. Ya Allah, ya. Toju' pon. Ongghâ ka attas neggu'. Ya Allah. Du kalè pon. Pèra' entara toju' pon nyebbhut Allah du kalè. Napa polè pas ècapo' panyakè' gumigil? Adâ'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Samalem bhenteng ta' ètemmo bitonganna, ghulâ. Jhâ' sè ngangghuy tasbih-tasbihna ta' terlejjhâr. Anapa ghulâ ta' sakè' tengnga? Dhâddhi tinggal mon jhâ' kosè ngo'-ngo'an nalèkana èparèngè ujian sareng Allah. Misalnya ka'dinto bâdâ orèng umroh, bâ' ècapo' tèpo, dina, jhâ' kosè atokar, dhâri kawan, wah, ghun pèra' taon neng Mekkah Madinah, adâ' orèng ngajhârâna, èng sè nèpo, du'aaghi mandhâr, mandhâr ta' ngolangana polè. Nèser ghelluna. Makana Allah adhâbu dalam Al-Qur'an, "Wa lanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'." Wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Wa lanabluwannakum, sèngko' bhâkal ngoji ka manossa jârèya. Minal khauf, dâri rasa tako', tako' ana' ta' sukses, tako' ana' ta' soghi, tako' ana' ta' lulus, tako' binè tacangkè' ka lalakè' laèn, tako' lakè tacangkè' ka janda sebelah. Èoji kalabân rasa tako', minal khauf. Wal ju', èoji kalabân rasa lapar, lambâ' è jhâmanna Kanjeng Nabi. Sahabat lapar, bahkan Kanjeng Nabi ka'dinto la ngapora, ka'dinto sanjângna takèr seddhu'na èparèngè bâto kèto' kaangghuy nahan tabu' sè pangapora padhâ'ânna sè lapar. Karena kelaparan, minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwal, èoji kalabân harta, yang harta benda sè berkurang, berkurang, berkurang. Sè biyasana alako ajâgâ toko Jakarta saarè samalem ollè 5 juta, aobâ ka 2 juta. Èoji ka'dinto bârâ ujian. Tapè orèng-orèng sè narèma dâ' ka ujian Allah, sabbhâr, tamaso' orèng-orèng sè sabbhâr. Bilâ pon sabbhâr narèma ujianna Allah, maka èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, èpatèngghi sareng Allah, Pak. Dina mon ka binè-binè carèmè ora, jâ-kajâ. Jâ la kan mon ghi, iyâ binè la kan ngaghânèka, la ta' nemmo bhendher. Tapè dina pon masabbhâr, dianggep radio rosak, Pak, jârèya. Jâ sakadhâng kan, aduh, ghi buru dâteng. Mon ma' sè malem ajâ, la tao jâ, ora kadibi'ân, nandhâ sè mulai gila, aduh, aduh, mon èlabân kèna, kiamat. Mon ta' perang dunia kadhi, dina la ngalaè la jhughâ sabbhâr. Pasèra orèng-orèng sè sabbhâr? Bânnè orèng sè neng-enneng pas ètapok ceplok, neng-enneng. Ghuru bânnè sabbhâr, dumeng. Pasèra sè sabbhâr? Alladzina idza asabathum musibah. Iyâ arèya è nalèkana orèng ècapo' musibah, orèng ècapo' ujian, èuji sareng Allah, qalu, mereka mengatakan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sadhâjâna dâri Allah bân sadhâjâna abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ka'dinto abâ' nyokorè bânnè os ngantos dâlem mellè mobil. Ghuru ngoca' alhamdulillah. Kan sakadhâng bânnè rèng ka'dinto bisa compo'. Aonèng anjâ dâlem ngakan, tabu' peldis, bujul mancella', adâ', alhamdulillah. Ayo, dhâddhi molaè la' ghellâ' dâ' emma alhamdulillah na ghuru. Ngètek è dimma. Lho, ka'dinto para rabu, abâ' ka'dinto nyokorè nè'matta Allah, tuan rumah nyokorè nè'matta Allah. "Hadza min fadli Rabbi liyabluwani a asykur am akfur." Arèya sadhâjâ karunia nè'mat dâri Allah, ya, bân insyaallah. È dâlem odi' bâdâ duwâ'. Karè mèlè, Pak. Ghâmpang odi' nèka karè mèlè. Dhâddhi orèng sè asokkor, tabâna orèng dhâddhi orèng sè kufur. Orèng sè asokkor ka'dinto nyokorè nè'matta Allah, è nalèkana abâ' nyokorè nè'matta Allah, maka ètambâi sareng Allah, "La in syakartum la azidannakum." Mon bâ'na sokkor atas nè'matta sèngko', la azidannakum, èberri' kasehatan sareng Allah. Alako, niyat kaangghuy anafakhi binè bân na' poto sè mondhuk sè asakola, maka ètambâi kasehatanna sareng Allah. Ajunan èpasehat sareng Allah, èonjhâng è tempat ka'dinto, rabu è tempat ka'dinto, maka tambâ èpasehat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Pokokna jhâ' ngo'-ngo'an, mon ngo'-ngo'an, dho. La nemmo bhâi mon Ji Imam nyerudhu. Cong-cong bâdâ penceramana, cong penceramah. Iyâ, iyâ, mon penceramah dâri Jhâbâ, jhâ' jârèya dâri Ghepor, lo' nang pasar, duduk emma' iyâ, lah. Nang iyâ, ta' onèng iyâ, ta' onèng mandhâr ta' ngo'ana sadhâjâna. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, dhâddhi nyo'on sapora, Pak Ji Imam. Biyasa, lah, biyasa, odi'ân, kaodi'ân, ka'dinto, kadhi ka'dinto, lah, kan. Nyo'on sapora, conto, Pak. Alako ghâbây, Mon ghânèka alako ghâbây, amanèka ana' pèra' monjhâng orèng 20, bâh, dhâddhi cacat, jârèya. Sih, ca'na soghi. Kosè bânnya' tegghâlla. Ella, sè nyamana kaju jâtèna kosè possa' kosè. Apo, ratosan po'on kosè. Tapè jârèya makabin ana' maghun pèra' onjhâng rèng 20. Iyâ, jâ' cè' lakar cerrè', jârèya. Adâ'. Jârèya cerrè', la tèngghu cepplèng mon ta' dâlem. Tèngghu sono ngecèng, buri'na tèngghu mon ta' celleng. Orèng cerrè', ciri-cirina buri'na celleng. Wah, dhâddhi cacat, Pak. Ngonjhâng rèng bânnya' misalla, bin makabin ngonjhâng rèng bânnya' 2.000. Pakerrèng aèng merra, tamèdung, ghâpora, bârâ, panaghun, ècapo' kakabbhi. Dhâddhi caca, yâ? Adhu, maghâwât, jârâ' èonjhâng kakabbhi, yâ. Iyâ, satèya, iyâ, maghâ, yâ. Tako' ta' ètemmo jhâ' soghi. Iyâ, satèya ghi' cengar. Polana ana'na bâdâ è attas panggung. Apa ngantan nganu neng è pelaminan, deg-degan, bhunga. Tapè marèna tèngghu jârèya, mon ta' dingkè' majâlânna. Bârâmpa, Kè? Mbok bânnya' otangnga, mèkkèr otang ta' kowat, yâ. Dhâddhi caca, wah. Dhâddhi lakar ta' nemmo bhendher. Pangantan lakè' binè', misalla, bâdâ pangantan, kaulâ pangantan dhimèn, sareng keluarga ento, dhân kaulâ ta' neng è lowar, Pak. Anapa? Tobus tako' dhâddhi caca, polana binè kaulâ tèngghiyân moso kaulâ. Entar ngoca', "Oh, sè lakè' kotet." Entar aja bâri', yo. Tapè mon neng kaè kaulâ ngoca', "Ding, ada kaè kotet." Wah, sè penting, bo, kabungka'an mon kènè', buwâna rajâ, Pak. Bu, nèka kabungka'an nèka, ora conto. Torè solangka rajâ bungana. Kènè', tapè buwâna rajâ labu, Pak. Mara lèntè, buwâna rajâ, tapè bâringin. Rajâ buwâna nè' kènè'. Mantap-mantap aja torè nènggu. Nènggu bâringin, maksud temen nènggu di kaulâ. Jangan saya. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Anapa? Lesso sè ngènè ghi' jhâjhâna tatangghâ. La ka saka'dinto. Adhu, coba mon pangantan nèka sè binè' ghun, sè binè' raddhin, sè lakè' jhubâ' dhâddhi caca. Jârèya, è dimma jârèya mèlè. Emma' ko sè nyarè ka Jhâbâ mon nyelleng-celleng enga' jârèya. Jhâ' neng è Tamidung aèng merra, nyarè 10 bighi' sè celleng anu sè nemmo. Ta' cocok pon kalèro. Binèna, misalla binèna sè jhubâ' ra lakè' nang ghânteng. Oh, dhâddhi caca, yâ? Nèser ka pangantan lakè'. Arapa? Oh, iyâ, Pak. Binèna jârèya, apa èlong ngammercat ka dâlem? Ah, dâ' jârèya ta' kennèng, kennèng ghibâ ka tello' pètto' ta' bisa, yâ. Iyâ, tarabung bhâreng sè lakè'. Ta' cocok pon kalèro. Dhâddhi la, mantara ka tatangghâ nyang sapora ngènè. Mantara ka tatangghâ nyang sapora. Binè dhibi' sakadhâng, Ma'. Binè sè ponèka polong tèdung saarè samalem. Ta' nemmo bhendher. Ajhâlân masa sè binè. Siyah, dâpa' ghân bengkal bâdâ ngaddhin. Mas, ghânèka raddhin ghi, Mas, bâbinè'? Oh, iyâ, raddhin, jâ' sè lakè'. Mon bhender raddhin, kosè ta' kèdhep matana, kosè empon, kosè ngarbelli ngaran. Adhu, ghun-ghunna lalakè', mata buaya. Iyâ, adhu, mon sala, mon ka binè, mon. Entar mon ajhâlân ka taman bunga, bhender raddhin polè. Mon ghânèka sè cellem manis, manis ghi, raddhin ghi. Oca' sè lakè', polè ghellâ' polana pon ngalem rè raddhin, ghighiri. Enjâ', raddhinna bâ'na ghi. Lecet, lecet, lebbay. Jhâ' sè orèng raddhin ghânèka koca' raddhinna kaulâ. Torè jhâ' rasa teka lecet ghimbiyân. Kalèro, pon. Wah, jhâlân polè. Entar ka, abâli polè entar ka jhâman-jhâman. Buru rèng bubini raddhin, rè. Mon ghânèka bârâmma, raddhin. Sè lakè' pon ngoca' raddhin, tako'. Ngoca' raddhinna binè, tako', ngoca'. La, jhâ' nambâ. Nah, sokana. Oh, ngambul, ngambul. Coba ra tanya rè raddhin la ngambul ngajârâ. Sènga' dâgghi' ta' èberri'ana la malem ghi. Adhu, mon kalèro. Ma' kosè, ènggi la kardhina, mon cacana tatangghâ ta' nèng toro', ta' nèng ketinggal. Ya Allah, dong ma', siyâ, jhâ' pèra' dhâddhi umroh, nangghâ' pangajiân. Wah, ènggi, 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 ènggi. Mè' bâdâ, mè', tapè bânnè rèng kanjâ dissa' nèng India. Ajunan alongghu temba ka'dinto, non, Pak, nyang sapora. Ca'èpon Kanjeng Nabi, bânnè ca'na kaulâ, kaulâ ta' onèng napa, tan. Kaulâ ka'dinto, lulusan taon 98 Al-Amin ka'dinto 283 santrè. Kaulâ rèngkèng 280, Pak. Nomor tello' dhâri bâbâ. Dina jhâ' apa-apa. Kan mana carèta kan, biar, ngghi. Ngghi, kelas, ngghi. Ini kan orang santrè nih, ngghi, apa-apa. Dhâddhi kaulâ nomor tello' dhâri budi. Takut. Kaulâ rèng seppon, kaulâ ana' yatim piatu, dhâddhi kaulâ rè pèssè, to. Kaulâ ana' yatim. Dhika, kaulâ èpar sè nènggu. Nèka pengumuman, kok dhâri attas ya, Bos, nèka. Sarè kabu. Takèr nèngkong sè èpar. Nèko dhika, hè, budi dhiyâ, lè. Budi bobo, Pak. Dhâddhi la kata nèng napa kaulâ tinggal. Tapè ka'dinto adhâsar Ghustè Kanjeng Nabi, bânnè cacana kaulâ bânnè tor-atorra kaulâ. Napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Man zara ila man zarani, faka'annama faqad zarani. Faman zarani, wajabat lahu syafa'ati." "Man zara ila man zarani," ca'èpon Kanjeng Nabi, bânnè ca'na kaulâ. Sapa-sapa orèng sè aziarah dâ' ka orèng sè bhuru aziarah dâ' ka sèngko', kaulâ, ajunan, aziarah dâ' ka Ananda Ahmad Zainuri, aziarah, pon, dâteng, nyabis, maka orèng jârèya faka'annama faqad zarani, orèng jârèya padâ moso orèng aziarah dâ' ka sèngko'. Ya Allah. Faman zarani, sapa-sapa sè aziarah ka sèngko', wajabat lahu syafa'ati, lagghu' bhâkal ètolong moso engko' ollè partolongan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Bahkan para rabu, ajunan sè ghi' ta' dâpa' malar moghâ padâ padâ ka Mekkah bân Madinah. Ajunan bilâ pon dâpa' ka Madinah pas bâdâ bâkto sakalèyan. Mangkèn sakalèyan bâkto ka'dinto. Bahkan èobâ polè 10 hari, Ollè 10 arè napa 9 arè ka'dinto bâdâ pangomoman dâri Arab Saudi, jhâ' ka'dinto para rabu, mangkèn ka Raudhah ka'dinto ghun pèra' sataon sakalèyan. Dhâddhi, misalla, marèna kaulâ tokang ngater jemaah umroh, misalla sataon pa' kalè, kaulâ sakalèyan ka Raudhah. Èngghi mon ta' mangan, mon mangan bisa nyono'-nyono' ghâllu-ghâllu. Lho, sabbhân marèna corona, sakalèyan pèra'. Dhâddhi, selama umroh ka'dinto sakalèyan. Mon ta' mangan, mon ta' andi' cara. Mon andi' cara, ngantos neng è bâng-labâng adiyâna Raudhah kora. Kan rombongan kora. Ah, ini tuh syuhur, ini syuhur. Min aina firqa? Nah, Indonesia, Asfatur, unam. Kan nafar, berapa orèng? 30 sèttong. Sampè' natanya, "Pak, mbah lengkap jemaahna?" "Enten, sakè' wa' è kamar duwâ', kaulâ noro' aghi." Boleh, boleh. Banyak cara menuju Roma. Lah, ka'dinto, para rabu, orèng, nalèkana ajunan, misalnya, malar moghâ padâ pas kita dâpa'. Amin, Allahumma amin. Ajunan maso' ka Raudhah, ajunan jhâ' loppa ngolatè ka attas. Langsung adhângnga ka attas, è attas ka'dinto bâdâ kaligrafi besar, bagus. Napa ka'dinto tolèsanna? "Syafaati li ahlil kabairi ala ummati." Amin. Tang syafaat bhâkal èbâghi dâ' ka tang ommat sè bânnya' dusana. Dhâddhi kaulâ, Pak, sareng panjhennengngan sè ghi' èarep sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Makanya ka'dinto kan cara Kè Kholil As'ad korang ngarang syi'iran. Aduh, kurang. Padahal Kè Kholil lagi kan guna pon dâpa'. Duka asambhung ka Kanjeng Nabi, asambhung ka Allah. Dhilo asyi'ir kan biyasa, tapè nyessep atè. Tèra' mancorong nurra Ghustè Nabi, tèra' mancorong nurra Ghustè Nabi. Dhilo ètengghu neng è abâ' kakabbhin. Dhâddhi nurra Ghustè Kanjeng Nabi, boleh bhunten kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, ya Allah. Malar moghâ kasarengnga sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ka'dinto para rabu ajunan aziarah, ajunan asalaman. Apa boleh cipika-cipika? Ka'dinto Ka' Ahmad Zainuri èangghep dâpa' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, aziarah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, maka bhunten kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ bhâkal ètolong sareng Ghustè. Ollè syafaat. Napa syafaat? Pertolongan. Ètolong sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sè ango-ngo'ana. Oh, dhâddhi napa parkara bisa ngo'an pon tor. Èngghi polè, nomor dua. Ka'dinto para rabu, kaulâ mon atanya ka ajunan, "Pak, empèyan ma' bisa rabu ka'dinto, Pak?" Bungki polana kaulâ èonjhâng, lerres. Tapè bânnya' orèng èonjhâng ta' bisa rabu, ten, Pak. Tanya'aghi, "Empèyan ma' bisa rabu, ghi?" Èngghi polana Kè Zaini tanya, "Ma' bisa rabu, Kè Zaini?" Polana kaulâ sehat, lerres. Tapè bânnya' orèng sehat ta' bisa longghu tempat ka'dinto. Napa ka'dinto sè èmaksod? Dhâddhi ka'dinto bânnè karna sehat, bânnè karna sempat, bânnè karna èonjhâng, tapè ka'dinto para rabu bâdâ faktor X yang tidak bisa dianalisa oleh alam pikiran can na'-kana' ngodâ. Ka'dinto è kètab èkoca', "Hadza ikhtiyaru Rabbi azza wa jalla lidzalika syakhsi." Ka'dinto ajunan sadhâjâ èpèlè lakar jhât sareng Allah. Ajunan èpèlè kaangghuy kèngèng ridho dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajunan èpèlè kaangghuy kèngèng syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon nyacaè nèka, Pak. Ini nyacaè sih ya. Dia udah terlalu dingin, iya, terlalu tak keburu mulia. Enten nungguan. Wah, torè, mon misal lawas tak ada, mon pean. Nèka nèng, ini bodoh biar nang kula. Kèng jhâ' tokar, mon pèra' anu, gimana tokar, pon tako' kula. Ini kèng mon bâdâ sè dâ' lao', noro' aku lo, lo tako' ngèmonyè, karo betteng. Kula ngibâ sepeda motor, Pak. Lakar nyobâ ka èstona orèng ka'enjâ. Kula pernah ceramah neng masjid ka'enjâ nèng, ta' osa sebbhut. Waduh, Sunar, kalèbun palolo'an, ghi, palolo'an, bareng. Ghi buru dhâddhi kalèbun, kaulâ polana ngibâ Panther towa, ghârâ taon 93, sè ngambu' konvoi kaulâ. Rèya kènè, kana'. Iyâ, bânnè, ma' kodhu kèyaè ngibâ sepeda mobil laju ngajhâr-ajhâr. Adâ' kaulâ ta' konvoi. Sunar, Pak, ngibâ Brio warna kuning, kalèbun ghi buru dhâddhi, konvoi bânnya' kok sè. Ca'na sè Sunar kan ghârâ santrè, kok. Kaulâ konvoi ka Sakupian. Di sana kan san mesen, ghuru numpak sepeda motor, dina, tabrak, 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 iyâ, iyâ, iyâ. Ghâllu, lah. Para rabu, ketika ka'dinto, ajunan ka'dinto cè' èpèlè sareng Allah. Bahkan napa? Ajunan èpèlè kaangghuy ma yata'allaqu bis syarif, syarifun. Napa-napa sè berhubungan kalabân sè molja, maka èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa sè maksod? Ka'dinto Ananda Ahmad Zainuri rabu dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ka'dinto manossa sè palèng molja. Ajunan rabu dâ' kaca ka'dinto ghellâ' maos sholawat areng-sareng, maka ka'dinto èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Torè, nyo'on sapora. Nèka, Pak, nèka bâri' lanan nèka produksi alami nèka, dimma mellè nèka, kaulâ bhunga, ya. Di pondhuk ya mellè bhunga. Lah, nèka mon ngobângè 1000 tabâna 1500, ta' ngghi? Ngghi. Aèng biyasa, swalayan 1500. Tapè coba samangkèn. Aèng dâri Kè Muhammad, ètegghu' èastanè sareng Kè Muhammad. Bâh, ta' 1500, teng, Pak, aobâ ka 100. Ma' bisa, nyabis ka kèyaè, kèyaè. Abdhina, kèyaè, ana' ka'dinto sakè' tello arè pon, kèyaè. Èghibâ ka dokter lastarè, kèyaè. Terros, èngghi nyo'ona aèng barokah dâri ajunan, kèyaè. Oke, bismillah. Nèka, palèngaghi kana' lagi. Pas nèka sakonè', sabâ' ka bun-bunanna kosottaghi. Èngghi, kèyaè. Èngghi, asalaman. Bârâmpa? 100, Pak. Aobâ, pon. Sè ghellâ' 1500, aobâ ka 100. Anapa? Yata'allaqu bi Kiai Muhammad. Berhubungan kalabân Kiai Muhammad. Ka'dinto kèyaè. Napa polè Ghustè Kanjeng Nabi? Torèna laju nè. Tinggal pon, mandhâr ollè syafaat sadhâjâna. Amin. Allahumma amin. Ènjhâ ngongo'an, mon ngongo'an, boh. Oh, sè ujung penceramah, iyâ, penceramah nang jiril kadhâng, oh, sè caca bârâ', caca tèmor, ngacowok, ngacewek, ngacowok, ngaceper. Oh, do acaca bârâ' tèmor, do arapa mola jhu acaca tentang umroh, iyâ. Sè la tao ikan sepat, ikan gabus lebih cepat, lebih bagus. Oh, sè la tao ikan kakap, ikan lele, banyak cakap bertele-tele. Oh, sè ta' ghellem ambu sakalè. Bâ, kaulâ la jhu ambu ngatengnga, oh, iyâ, Pak. Mon kita masuk kakabbhi. Kan ada kambiyan masuk saparo, ta' kèra ambu, kan. Umpama arè, kan, umpama tuntas, kan, lho. Pidato, Lè'. Pidato, pidato. Kios mikir bener, rombon. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Abâli polè. Tuan rumah ka'dinto asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa sabâb? Ka'dinto, Pak, orèng aumroh, orèng ahajji, ka'dinto napa? Ibâdâ kalakowan. Bânnè ibâdâ, pokang misalnya kan ibâdâ orèng seppo ka compo'. Ustaz, kaulâ ta' andi' oca' kèra nè compo' kaulâ. Anapa èngghi dhilâ orèng santrè? Dâri dimma, Cong? Dâri Kolpo. Mellè apa? Mellè po-sapo. Ya, la, la, ambu oca' kèya, ambu oca' ustad, oca' ustad sadhâjâ, kor. Kèng ta' lebur, iyâ, kan buru bâdâ pat-tepa'na lorong è Gepor, kor. Macet sapèda motor, kan, macet. Macet atè, iyâ, macet atè, nah. Kaulâ andi' Vespa, Pak. Kaulâ pecinta Vespa, andi' klub Vespa kaulâ. Dhâddhi, telepon Vespa nèka bukan Vespa kalau tidak macet. Yang si Iksan nambut anu di ini ya. Mungkin ngoca', polana macet kalau bukan Vespa kalau tidak macet. Dhilâ macet ini. Wah, baru mau Vespa nang macet atè. Boh, la macet atè aja kata kaulâ. Para rabu kan ini, ka compo', Ustaz, kaulâ terro umroh. Kèng kaulâ ta' onèng napa, ten. Ta' onèng ngajhi la kaden. Ta' onèng maca Arab la kaden, kan. Napa ya, kan? Bâ ta' napa, ten, umroh. Umroh ka'dinto umroh, haji ka'dinto ibâdâ kalakowan. Bahkan lambâ' ka'dinto bâdâ orang Arab Badui, Arab Badui ka'dinto, Arab Badui ka'dinto orèng pedalaman, Pak, orèng attas ghunong. Sè ngobu embi' sabâ' dâlem bâto, ora. Nèngghu kaulâ, dâpa' kaulâ. Lho, ka'dinto cè' lakar ta' onèng napa mon lambâ', ten. Ta' onèng ka adhât tèngka, ya, pon nyamana orèng pedalaman. Bahkan bâktona Kanjeng Nabi ka'dinto akhotbah è Masjid Nabawi ka'dinto orèng Arab akemmè, Pak, ngèdhing pangimaman. Ser, manjeng sè la bâdâ. Sayyidina Umar cè' gothak lakar. Dâri gothagghâ Sayyidina Umar, sètan tako', Pak, ka Sayyidina Umar. Mon Sayyidina Umar ajhâlâna kassa', nèka sètan nyèmpong dâjâ. Palèng lèndhu nèka tako'. Mangkana mon bâdâ bhâji'-bhâji', bhâji' lahir, ora, neng è labângnga ètolès Umar Farouk. Molaè sètan molaè ta' maso'. Tapè jhâ' sètan pènter, lèbât cendhilâ. Aduh, gumigil kèya, bhâji'na. Nah, polè pas binè, neng è, napa, nèko sinetron. Kakapon ètolèsè Umar Farouk, sabânnya'na pas ta' maca du'a lekadhân, adâ', amèmpè entarè din-dudin. Adâ', tapegghâ, entarè amèmpè tompa' apsa'a. Hah, hah, hah. Ta' tao dhilâ mella' bânnè apsa'a, lakèna nongko' tabâlâ. Kèng bhudhu, amè'nya sabârâ. Mon asarèna ka'dinto, maos du'a ongghuwân. Minimal ka'dinto, maca, èngghi maca kulhu, saongèng maca sholawat. Lha ka'dinto mon asarèna pas ta' maca du'a, ta' maca bismillah lekadhân, ka'dinto, napa nyamana jin korin, bâdâ orèng lahir ka'dinto langsung èbhârengngè jin korin. Jin korin nyamana. Bân malaèkat sajâ ka'dinto mèbher, nyèngghâ. Dhâddhi jâgâ ora posang. Mon pas ècabut bâktona ghânèka, adâ' pas. Lènglang, Pak. Ini mah, oh, ya. Coma ngebbher kabbhi. Dhâddhi ka'dinto kodhu lakar maca du'a. Dhâddhi ka'dinto ta' maca du'a, Pak, nèng sinetron pas amèmpè matè. Ya Allah, ya Allah, bâbinè'. Abdhina matè, engko' na mèmpè, èpandi'i, ca'na pon nangès, "Ya Allah, abdhina ana' ghi' kènè', ya Allah, bârâmma ngoca' emma' ka sapa, ya Allah, tekka' lakè abinè polè, pas tako' ta' latèn, ya Allah, bârâmma." Pandi'i, marè kènè' kèyosong, "La ilaha illallah." Jhâ' ta' santa' ngètèk, jhâ' ta' santa', ya Allah, ana' ghuru ka-berka', ya Allah, ngètèk kènè' sabâ' ka kobhurân. Mèmpè nèka, kèng akaton nunggu-nunggu. Sabâ' ka kobhurân èbhendhem. Adhu, èbhendhem ko' la, ya Allah. Matè ongghu bulâ ko'. Ya, kok, cok ngèjhung ya, aja, Pak. Ngèjhung, Pak. Ngèjhung nyamana mèmpè kan biyasa. Mèmpè ora, aja. La kabâr ka tèmor orèng mèmpè. Pas ka'dinto ngèdhing sowara, "Man rabbuka?" Adhu, malaèkat dâteng la tanya, "Man rabbuka? Man rabbuka?" Ya. Tilo mella' kènè' kala mella' ètèk, bânnè malaèkat arèya. Eppa' lakèna ngoca', "Maroknya buka. Maroknya buka," ya. Wah, lalakona, Pak. Èngghi pèra', cè' ta' matè bân burung. Matèyana burung sè odi' pèra'. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Dhâddhi orèng Arab bâdui ka'dinto, peddhâng, maso' Sayyidina Umar. Bâh, ala, ala Umar, ala, atakum mislu dzalik. Ala, ala, siapa dia? Ella. Bâ'na jârèya mon pas entar ngala'aghi peddhâng, jârèya kemmè ta' marè, buh, dhâddhi sa masjid, Masjid Nabawi. Dina apa marè, lho? Èocol sareng Kanjeng Nabi, Pak. Ngghi cè' nyamana orèng Arab bâdui, Bu. Kalau tanya'aghi ka Ahmad Zainuri, tapè sè pon pernah umroh, kaulâ ghun pèra' tokang ngater, Pak. Ngater umroh. Ngghi bânnè ngater ka Sorbhâjâ, ka Madinah. Ka'dinto para rabu, jhâ' pon ellip kora. Mon pas bâdâ orèng ajubâ-jubâ tellung kora. Pas maso' akal lip, cè' rak-pèrak. Mon polana pangapora soso, kora terros sentorraghi ngono. Lembuk ya ghâllu, ra. Ya, apa ibadah ta' mèkkèrana soso ghâllu, ra. Adhu, para rabu, terros sakèttaghi. Ghânèka kan orèng Arab Badui. Ongghu, bâdâ wa' ngèdina Ka'bah ka'dinto asojud, nangès, "Ya Allah, abdhina neng Madhurâ alako dhusa malolo, ya Allah. Abdhina alako èyonjhâng orèng atokar, ya Allah. Neng adâ' mon bâdâ kar-tokar, ya Allah. Sapora'aghi," nangès, Pak. Marè nangès, pada sapora ka Allah. Ongghâ ngene. Pak, marè asojud, toju'. "Ya Allah, ma' tamba petteng molo saktina, ma' èpabuta mata dhâlem, ya Allah. Adhu, saporana dhâlem ma' pas petteng." Marèna bânnè buta, Pak. Bâktona onga maso' ka rokka Badui. Ini jalan moles aja. Lah, silakan nyoba tanya'aghi sè pernah ka Mekah. Nèka, abhâjâng neng Masjidil Haram kali. Mau Masjid Nabawi enten, kan Masjid Nabawi kan itu dinas. Lakè-lakè, binè-binè. Mau neng Masjidil Haram, Allahu Akbar. Oh, binè masjid Allah. Lèrèng bismillah. Wah, mungkin tempat orèng ghânèka, pon. Lah, karena nabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Jadi, alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Orèng Arab Badui ka'dinto atawaf, Pak. Atawaf, napa sè èbâca? Sè la tao neng napa, kan? Kèng setia Kanjeng Nabi. Dhâddhi kan bâdâ ora? Anu, hadis Kanjeng Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sapa-sapa orèng sè cinta ka sèngko', bhâkal abhâreng sèngko' neng sowarghâ. Kan bâdâ hadis lagi. Oke, kina la jâ' teka bânta pernah pangghi. Lho, kan? Ini kabâdâ ceramah, Pak. Angko' dia kan. Lah, kancaan aja nanti ini, aduh, lah. Aduh, ceramah apa, aduh. Ka'dinto, para rabu, ghâruwa berawal dari orèng Badui. Arab Badui. Bâktona Kanjeng Nabi aceramah, he, tako' abâ'na, atadruna ma huwa sa'ah, tao abâ'na tentang apa? Kiamat. Ènalèkan èjellassaghi sareng Kanjeng Nabi. Kiamat rèya ghunong-ghunong beterbangan, aèng neng tasè' mompa, jellassaghi nangès, sahabat, "Ya Allah, tako' ka kiamat." Bâ, orèng Arab Badui mancèng. Kanjeng Nabi, "Embiyan ma' laju acarèta kiamat malolo molaè ghellâ'. Bilâ kiamat?" Bo, sè ngakan jiyâ tapok laju ongghuwân. Tapè Kanjeng Nabi bhunten, nèka orèng Badui ta' andi' adhâb asal, tapè atèna cinta Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan itu kan ta' onèng jhughân bilâ kiamat. Dhâddhi adâ' sè onènga bilâ kiamat. Kanjeng Nabi pun ta' onèng. Coba ka rèng Tamidung, yâ, polana jhâ' namong tangghâl 20 Ramadan sè jhâ' ngadâ'ân, Pak, kiamat. Aduh, adâ' ta' kalowaran, tako' kiamat. Oh, polana tako' kiamat, bâdâ napa nyamana ta'-on-ta'on. Aduh, bâdâ na'-kana' kènè'. Acaca bisa caca neng video, makan telur, makan telur, makan telur kabbhi. Dhu, dhu, pakai ini. Makan telur kabbhi, Pak. Nang tengnga malem, èjâgâi, kaulâ èjâgâi, moso matto, moso emmi. Yan, Yan, kaulâ yâ, Yan, to kan, Yan, Yan. Jâgâ yâ telur. Bânapa, Mi'? Jhuru bâdâ na'-kana' kènè' bisa caca, caca soro ngakan telur, monto tako' ècapo' corona. Kaulâ molaè odi' ta' pernah èolaghi telur, moso matto. Èolaghi telur, ta' telur, nang tengnga malem, Mi', Pak. Ngguh. Ngibâ barokah, bro. Yâ, mandhâr ta' dhâddhi polè. Amin. Allahumma amin. Para rabu, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Wah, bâdâ. Bâdâ ngoca', "Sènga' ta' on satèya aropa sapè. Mon bâdâ sapè, tabâna bâdâ ngorop salam, jhâ' nyaot. Jhâ' ta' on, matè mendadak. Kiamat, kudu tako' ka kiamat. Mon bâdâ sapè, jhâ' abâs." Bo, è Makassar, daerah Bugi, bârâ'na Bugi, ka'dinto, pukul 11 malem. Nonton sapè, bâdâ nonton sapè. "Ya Allah, taon, taon," itu kopi, Bang. "Taon, taon." Terros tèdung, bâgi lagu sapè, èlang ongghu. Dina, Bang. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "La taqumus sa'ah hatta yabqa fil ardi man yaqulu Allah, Allah, Allah." Ta' bhâkal dâteng arè kiamat, mon ghi' bâdâ sè ngoca' Allah, Allah, Allah. Mon ghi' sè kènè'-kènè' ngajhi neng langghâr. Bismillah. Iyâ, teka oseng rè kan. Iyâ, Rahman, oseng rè kan. Dina, ta' kèra kiamat. Patennang, patennang. Mandhâr lanjhângnga omor sadhâjâna. Amin. Allahumma. Lah, ka'dinto, Kanjeng Nabi abâli', èbâli' ètanya'aghi. Bâ'na ma' atanya kiamat bilâ? Siap bâ'na la sè kiamat? Sè ngadhebbhâna kiamat, cè' orèng. Bhunten, Kanjeng Nabi. Abdhina ghun pèra' abhâjâng lèma bâkto. Ta' abhâjâng tahajjud, ten. Duha adâ' lempo. Kaulâ apowasa ghun pèra' polana powasaan, ta' nambâi Sennèn Kemmès, ten. Kaulâ ta' akosa'è bâdâ-bâdâ sè laèn, pèra' sè wajib. Kaulâ ta' andi' sango bânnya', ten. Ma' atanya kiamat, ma' nang matennang, ro pertanyaan, padâna sè la siap asango, padâna sampèyan bâdâ rombongan ka Wali Songo, atanya ka ketua kompolan. Bilâ ka Wali Songo? Berarti kan bânnya' sangona, Bang. Berarti kan andi' sangona, bhunten, aja la pètè. Berarti ya jamaah lah, ya. Berarti kan itu, bâ'na apa? Ma' atanya kiamat, siap la. Bhunten abdhina ta' andi' sango napa-napa, Kanjeng Nabi. Kèng kaulâ cinta ka ajunan Kanjeng Nabi. Oh, pas Kanjeng Nabi mator, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sapa-sapa orèng sè cinta ka sèngko', orèng jârèya abhâreng sèngko' neng sowarghâ. Oh, pèra'. Sayyidina Abu Bakar mèreng ka'dinto nyandher ka Kanjeng Nabi. "Kanjeng Nabi, ongghuwâ ghi Kanjeng Nabi. Ca'èpon orèng sè cinta ka ajunan èkapolong ajunan è sowarghâ." Bâ iyâ. Abdhina onta Kanjeng Nabi lebbi dâri 10 èparèngaghi ka ajunan Kanjeng Nabi. Bânnè pèra' onta, budhu abdhina, ana' abdhina, ka'dinto èparèngaghi ka ajunan jhughân. Bârâmma? Bâ'na cinta, oh, èngghi Kanjeng Nabi. Iyâ, bâ'na bhâreng sèngko', ya, Kanjeng Nabi. Maka pas Sayyidina Abu Bakar ka'dinto apèddel, Pak. Dhurina pèra'. Sè ngèlang, yes, gitu ya. Sè ngèlang bhunten apèddel. Sret. Lho, nèka pas samangkèn èpadhâddhi budaya, napa kora rumi, kora kan bâdâ dhilo gembus-gembus neng è TV kora apèddel, anu, ngabbher kora. Ini kan dari awal kan. Dhâddhi, engko' ta' boleh karè budi, mulai ta' patè jhâu, mulai ta' patè abit. Nah, iki wong sè acarèta apa, ka bârâ' ka tèmor. Dhâddhi, ini napa? Dua carèta napa polè? Acarèta namen boko, jhâ' kaulâ ta' tao namen boko. Di ka'dinto, sè orèng Badui ka'dinto kan tao napa atabâ? Pèra' ngoca', "Yo Karim, yo Karim, yo Karim, yo Karim." Alèng-lèng. Bâdâ sahabat maju Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dhu Kanjeng Nabi, ka'dinto bâdâ orèng Kanjeng Nabi, ta' onèng ka'dinto ngala' toriko sè dhi ka'emma, atabâ pèra' ngoca', 'Ya Karim, ya Karim,' ta' maca-maca sè kadhiyâ sè jârèya panjhennengngan." Dhu jhâ' ta' pernah pangghi sareng Kanjeng Nabi orèng Badui nèko. Orèng paghunongan ta' pernah pangghi sareng Kanjeng Nabi. Ta' onèng ka bâbâlâ'na Kanjeng Nabi. Pèra' ngoca', "Yo Karim, yo Karim." Maka Kanjeng Nabi noro' bunte' è budina orèng ka'dinto, maca jhughân Nabi. "Yo Karim, yo Karim." Noro' bunte' orèng ghânèka. Angghep orèng Badui, bâdâ imam maso' Kanjeng Nabi. Alènga' orèng Badui nèko. "Limadza tuqalliduni?" Apa bâ'na noro' sèngko'? Engko' maca "Ya Karim", bâ'na maca "Ya Karim". "Anta tahtakiruni?" Bâ'na ngècè ka sèngko'. La, ya Allah, ya Allah. "Sa'ukhbiruka ila Nabi sallallahu alaihi wasallam." Èkabâlâ'â Kanjeng Nabi. Ta' tao jhâ' sè ghighiri Kanjeng Nabi, Pak. Nèka. Ta' onèng jhâ' sè ghighiri Kanjeng Nabi. Bâ'na tao, arafta ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bâ'na tao ka Kanjeng Nabi? La, sami'tul khabar faqat. Kaulâ pèra' ngèdhing kabhâr, jhâ' Kanjeng Nabi nèka begini, begini, begini. Sèngko' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngetter, Pak, bâdâna. Sè ngakan bâdâna ayunan tangki. Ngetter. Nèka dinto ternyata ta' napa, ollè, ollè. Teka tao nèng napa, ro noro' bunte'. Teka maca, "Bismillah, bismillah, bismillah." Pokokna jhâ' ngoca' bilis mèra, ampon, ampon ollè. Kan bodho kok rasa viral. Maca tawaf Garuda Pancasila. Aku ta' ollè tan Garuda tan. Polana bânnè bacaan-bacaan Islami, mon maca, dhâddhi ka'dinto, bânnè kalakowan ibadah, bânnè ibadah sè bânnya' bâca. Kalakowan ibadah kala bhângsa kalakowan. Dhâddhi mon ta' sehat, ka'dinto, ongghu-ongghu adâ' kalapegghân nyang saora. Mangkana kalabân du'ana ajunan sadhâjâ ka'dinto, Ahmad Zainuri, ka'dinto èpasehat sareng Allah, bisa ngalaksana'aghi sadhâjâ sè ampon èparènta, sonnat-sonnat sè èlakonè sadhâjâna umroh, èlakonè karna du'ana ajunan. Mangkana ngèrèng awal kompol, molaè padâ ollè samangkèn. Mara moghâ padâ ollè, padâ ngèkèng syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Allahumma amin. Kèng ajunan, Pak, sè adu'aaghi orèng-orèng nèka. Misalnya, bâdâ tatangghâ sakè', du'aaghi, "Allah, mandhâr bârâsa, ya Allah." Maka sab'ina alfan minal malaika, 70.000 malaèkat adu'aaghi sè padâ. Kaulâ adu'aaghi. Èsèngè, ghi. Tapè ta' abâlâ. Ajunan, Ustadz Ahmad Zainuri, Ustadz nèka. Ka'dinto umroh ajunan dâri maghrib sabbhân malem. Adu'aaghi, "Ya Allah, mandhâr sehat ya Zainuri, ya Allah." Ka'dinto napa polè mangkat bulân duwâ'. Bulân duwâ' ka'dinto cellep sampè' 5 derajat. Malang nèka sè palèng cellep è Batu nèka 11, 15 derajat. Madinah bulân Februari ka'dinto 5 derajat Celcius. Ngetter, Pak. Nèka pecah-pecah lagi. Misalnya bâdâ kanto sè mangkat bulân duwâ', "Ya Allah, pasehataghi, ya Allah. Si fulan, ya Allah, mangkat ka Mekkah mangkèn bulân duwâ', ya Allah, mandhârna cellep samangkèn, ya Allah, pasehataghi, ya Allah." Ka'dinto ta' abâlâ ka sè orèng umroh, maka sab'ina alfan minal malaika, 70.000 malaèkat adu'aaghi sè padâ. Dhâddhi, mon ajunan adu'aaghi orèng soghi, maka 70.000 adu'aaghi soghi. Ajunan adu'aaghi orèng bârâs, maka 70.000 malaèkat adu'aaghi bârâs ajunan. Pokokna jhâ' abâlâ. Mon abâlâ, dhilâ pon Zainuri dâteng. Lè', bâ'na tao, Lè', engko', Lè', adu'aaghi bâ'na sabbhân malem, Lè', dâri maghrib ka isya. Abâlâ terro bârâna suruban, rowa. Apa nèng, kan? Ghâllu, nèrè kanjeng yang bisa di India. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Wah, para rabu, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Dhâddhi ka'dinto malarat, Pak, yang saora. Bânnè kaulâ ko'-nako'è. Tapè mangkana ta' ollè ada rasa sombong. Kaulâ pernah, demi Allah nèka, ya, asompa kaulâ. Kaulâ ngater jamaah umroh 73 orèng kaulâ kadhibi'. Bâdâ orèng ghili, Pak, seppo. Bânnè atanya malolo kaulâ. Kok sè ta' kocop lagu sè nyamana colo' sè nyopro. Lan-jhâlânan. Ka'dinto ka tempat penyembelihannya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim, Nabi Ismail sembelih Nabi Ibrahim, kan bâdâ neng è nga'-tengnga'an, ta' osa ka attas. Pon satèngghina nyèyor ghârâ pon, padahal dâ' attas bânnya'. Pas atanya ghânèka, "Ma' ta' ka attas sakalè Nabi Ibrahim iki, ma' pèra' èsambelli ka'njâ Nabi Ismail iki?" Kaulâ pon lesso sè jâwâb, kaulâ nyawab bân saroman, "Èngghi, Nabi Ibrahim lèmpo pon tako' tabâlâccar labu." Ongguwân, Pak, kaulâ labu tabâlâccar, bhâk ka kabbhi, Pak. Loro bânnya', Pak. Ngalosot ka bâbâ kaulâ. Kaulâ ngoca', "Ya Allah, ambu ta' ngoca'-ngoca' napa, ya Allah." Ya, ongguwân. Ongguwân. Dhâddhi, ini bânnè ta' kantha, jâwâb maghâwât. Iyâ. Dhâddhi, polana, anu, polana pon serrèng kassa', iyâ, mon ko' dhiyâ tanèya. Bah, paposang, masyaallah. Ta' tao ka bârâ' ka tèmor. Adâ' tèka atanya, tèka pon mènta bhâsa Arab atanya. Aina, aku jeli. Misalnya atanya, "Aina makan makhsus li," napa nyawa, li Raudhah, ya? Nèka, ya, orèng Arab. Akhirnya, dumo kalau orèng Arab, berarti lo akhirnya nèka. Kiam saya bungkor, tidak akhirnya nyaman. Mun orèng Arab, tidak akhirnya nèka. Anu, anu, nèka, nèka. Jadi, para rabu, jadi, kita lewat bhâghâwât, bhângsa kalakowan, jhân sapora. Berarti ka'dinto nyang bânnè ko'-nako'è, tapè mon ajunan ka'dinto mèyos karna ongghu-ongghu nyarè ridhonaèpon Allah, pas tatangghâ èsaporaè sabellunna mangkat, nyo'on du'a ka tatangghâ, la ka'dinto èpasehat sareng Allah. Dhilâ sehat, bayangkan, bayangkan. Orèng atawaf ka'dinto, Ka'bah ka'dinto, ka'dinto mon jarakna 3 meter tabâna 7 meter sekitaran ka'dinto, ka'dinto satu lèng-lèngan ka'dinto 250 sampè' 300 meter. Kalè pètto', Pak. Kan 2.100, 2 kilo 100 meter. Terros sa'i. Sajhulun korang. Dâri Safa ka Marwa. Ghâruwa para rabu ka'dinto 450 kilo. Angghep pon 400. 450 meter. Kalè pètto'. Kan angghep pon mon 450, 3 kilo lebbi. Berarti 5 kilo orèng alako umroh itu, Pak. Bu kaulâ tapè jhâ' biyasa, sabbhân arè alako jhâlân soko ka, lakona gepor jhâlân soko. Bah, èngghi dhiyâ. Mon è dissa' ta' katarèma, mèn. Èparèngè bâriyâ, duwâ caca'an apa, ngghi, lawan bâriyâ. Ghâllu, nah. Lah, ka'dinto. Nah, ka'dinto. Nyan sapora, Lè' Zainuri, ka'dinto otomatis kèng ta' èongkappaghi dâ' kalèsanna Ustaz Zainuri ka'dinto, ka'dinto mator sakalangkong dâ' ajunan sadhâjâ. Dâlem odi' ka'dinto, give and take, memberi dan menerima. If you give me something, I will give to you. Mon bâ'na aberri' ka sèngko', sèngko' aberri' ajaran rèng bâgâna. Dhâddhi ka'dinto ajunan aparèng du'a ka Ahmad Zainuri, pas ka'dinto karna pon ajunan apangghi sareng Ahmad Zainuri sè ampon rabu dâri Ghustè Kanjeng Nabi, dâri aziarah, maka ka'dinto ajunan ollè syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan, Pak, kok pon ghâllu, no? Mon mangkat itu samangkèn 30, Pak, sè 17 arè. Bâdâ sè 32. Kaulâ sè 17 arè mè' mangkat adaftar ka kaulâ èngghi sampèyan pon bârâ'na 29 pon. Èngghi, karè laèn ghi pagghun 29. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Malar moghâ padâ tekka hajat sadhâjâna. Amin. Allahumma amin. Dhâddhi ka'dinto para rabu, kèng. Napa tojjhuwânna polè? Ngghi, rè. Tojjhuwânna polè, nyo'ona du'a barokah ka ajunan sadhâjâ, ka para kèyaè, para seppo, malar moghâ Ananda Ahmad Zainuri ka'dinto ampon dâteng dâri tana soccè. Oh, ka'dinto malarat, Pak. Bilâ pon dâteng dâri tana soccè, kan soccè, Pak. Mandi, Pak. Coba bâri' na'-kana' kènè' mandi, marè mandi ghi' becca'na ghulur. Uh, tambâ jhârghâ. Nah, ollè haji, ongghâ haji. Ollè, naudzubillah, India, orèng India. Marè ongghâ haji orèng India, ollè 2 arè, entar nyono' ka binèna orèng. Ngoca' orèng, "Ca'na la songko' ajji." Adhu, ghi' la nyala yâ. Orèng India, orèng India. Bu tambâ rosak, Pak, nyamana. Nyo'on sapora. Dhâddhi ka'dinto adu'aaghi, nyo'ona du'a dâ' ka ajunan malar moghâ Ahmad Zainuri ampon dâteng dâri Mekkah Madinah, dâ' bingkèng malar moghâ dhâddhi orèng sè lebbi saè. Amin. Allahumma. Napa sabâb pojâpon Ghustè Kanjeng Nabi? Apa? Sajjhâm korang 5 mennit, Pak. Padahal kata, kèng ngèlo, Pak, ngèlo ghi, Pak. Ngèlo ghi, Pak. Ngghi. Ini, Pak, Pak, tenang, Pak. Torè dâ' kopina, Pak. Jaga aja. Nah, pon. Pon, mulai dulu, ghi. Ngghi. Ngghi. Dhâddhi ka'dinto ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi." Sapa-sapa orèng sè arè satèya lebih baik dari hari kemarin. Ri'-bâri'na korang ibadana ka Allah, tapè karna malem mangkèn barokana pol-kompol, barokana orèng buru dâteng dâri Mekkah ka Madinah, Allah parèng pètodhu, Allah parèng hidayah, maka tambâ semma' ka Allah, maka ka'dinto fahuwa ribhah, maka orèng ka'dinto orèng-orèng sè ontong. Amin, Allahumma amin. Bâri' ta' abhâjâng sobbhu jemaah, bâ polana mangkèn barokana pol-kompol, bânnè barokana kaulâ, barokana pol-kompol ka'dinto, maka ka'dinto pas lagghuna terros è dhâggi'ân nèka, sobbhu terros abhâjângnga sobbhu berjamaah. Berarti ka'dinto orèng sè ontong. Tapè sabhâligghâ nyo'on sapora, "Man kana yaumuhu syarran min amsihi." Sapa-sapa orèng sè arè satèya lebbi jhubâ' dâri arè sè bâri', fahuwa halik, maka orèng jârèya orèng sè calaka', naudzubillah. Bâri' abhâjâng Isya. Ajema'ah. Ta' ru-kaburu. Sè samangkèn, polana entara konjhângan kanjâ, ana'na kènè' ghi. Embu'na entara ter-ater. Ngoca', "Bu', nèka sè kènè' ghi ta' anu, Bu', ka mattowana. Ghi ta' ngakan, Bu', dhulungngaghi, Bu', kaulâ konjhânganna ka Zainuri, ka Imam Nawawi, Bu'." Oh, sè mattowana teppa' ka sè mattowa caleper. "Bu', nara ghun pèra' sabbhân malem tao aghâbây. Oh, Bu', na becca malolo. Aghâbây bhâjâng. Dila ana'na ngalerkar, ana' iyâ bânnya', pas ro dhulungngaghi ka engko'. Engko' rèken pembantuna, Bu', nawa." Adhu, pegghel, Bu'. Oh, mattowa. Abhâjâng Isya kadhibi'ân. Kaburu kanjâ. Allahu Akbar kabira walhamdulillah. Mattowa taè, ya. Supaya èsoro adhulung engko' jhâ' kompoyya dhibi', ya, ta' endâ'. Mandhârân butuh engko', ya, ta' endâ', ya. Allahu Akbar, subhanallah. Macam cara subhana rabbil azim. Entar ka pasar Kepor lah, bâdâ jhâlânan. Bâdâ ngajhuwâl anona racun atèko, racun sakalè. Berarti adâ' wan kana ka sè bâri', orèng sè ta' ontong, naudzubillah. Malar moghâ, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, kong-langkong Ahmad Zainuri, sarjana pendidikan ka'dinto ampon dâteng neng tana soccè. Maka ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, malar moghâ dâ' bingkèng padâ atambâ saè. Amin. Ajunan sadhâjâ kalabân barokana para kèyaè, barokana pol-kompol, malar moghâ dâ' bingkèng dhâddhiyâ orèng-orèng sè tambâ saè. Kong-langkong potra-potrè bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, na' poto bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, malar moghâ dhâddhiyâ orèng-orèng sè semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân malar moghâ sè palèng penting, malar moghâ ajunan sadhâjâ sè ghi' ta' dâpa' ka tana soccè èdhikanana sareng Allah, malar moghâ èpadâpa'a dâ' ka tana soccè, èpaaziarah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dâpa' adâ-adâ, nyèddhing, nekko' ka astana Ghustè Kanjeng Nabi. Rasakan, Pak, bhurung mangetterra atè, pabhujhingè orèng. Dina tekka' pongko sè atèna ghâli mara bâto. Pakerrasè orèng ka'dinto tokang tarok sakalipun, bhujhingan sakalipun. Tapè dila pon semma' ka astana Kanjeng Nabi, ngalocor para rabu. Aèng socana, adâ' sè angko ora èlang. Dhiyâna nèka, kaulâ pernah ngèbâ orèng dâ' Salopèng, ta' sebbhut, nèka jhui'ân, Pak. Billahi, kaulâ sompah, yâ. Nèka jhui'ân, Pak. Nèka jhui'ân. Bâdâ pa' ghi' bis ghi' ta' torèng, ora. Dhân kaulâ kan mandu. Para rabu, para jemaah, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ka'dinto, sebelah kanan, ngèrèng olatè, ka'dinto kubah biru. Kubah biru ka'dinto astana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Torè sabellunna toron, adâ-adâ dhimèn sadhâjâ. Mandhâr èpadâpa'a tekka hajhât tako'na matè ka'enjâ, Pak. Bu, torè adâ-adâ, nangès. Dhâna kaulâ mè' sokona jhâ' ghunca. Anapa ma' nangès, Pak? Kaulâ kè acara mulai lambâ' èonjhâng acara poso orèng kè ta' pernah nangès. Kaulâ èjhâi ta' osa. Kaulâ mon bhujhing-bhujhing, ma' nyang sapora. Mon ka rumah sakit, Dokter la ngoddi la, ta' osa suntik mati rasa. Njhuwi' la, jhuwa. Aduh, wa, kèya. Kèng ta' nangès kaulâ, kè. Ta' kalowar aèng mata kaulâ, kè. Samangkèn aèng mata ngarep dhibi', kè. Aduh, molja ongghu ka'dinto. Wah, ini kandhâ'-kandhâ'ân kaulâ, jâ', jâ', kaulâ. Ghâllu, nah. Dhâddhi ka'dinto para rabu, molaè padâ tekka, mandhâr tekka hajhât, na' poto sadhâjâna, dâpa' dâ' ka astana Ghustè Kanjeng Nabi, aziarah dâ' ka astana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mewakili tuan rumah sakalè. Mator sakalangkong, Pak, lombbuna ajunan. Mator sakalangkong du'ana ajunan sadhâjâ. Dhâddhi malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ sabâb abâ' èridhoi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ jhughân mator sakalangkong dâ' Ananda Ahmad Zainuri. Mon ghellâ' èdu'aaghi, malar moghâ padâ bhâjrâ. Na'-kana' kènè' neggu' tolang, bâdâ kala adhâlâr ka maronggi, sakonè' talangkong jhâ' kapalang. Manabi kalèro dhân kaulâ jhâ' ghighiri, pottra manto entara ngajhi, ngajhiyâ kètab karamat. Saka'dinto sè bisa èatorraghi, korang lebbina nyo'ona ma'ap. Manabi bâdâ ranca' sè malang, ta' langkong jhâ' sampè' dhâddhi lokana. Manabi bâdâ oca' dhân kaulâ sè cangkolang, ta' langkong jhâ' sampè' dhâddhi dukana. Mon ngalotor, ta' langkong jhâ' sandhâ' mellè peltong ka ghâpora. Manabi bâdâ ator sè korang seddhâ', ta' langkong nyo'on sapora. Saka'dinto bisaos. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.